E hopi bia nos grandinan no tin mucho actividad pa haci durante dia y pa es razon Centro di Bario Playa Pabou a lanta un grupo 10 aña pasa pa haci asina algun cos pa nos grandinan por bin hunto y pasa un rato ameno. Awor aki cu grupo 60 Plusersnan di Centro di Bario Playa Pabou a cumpli 10 aña y a celebre den grandi hunto cu bishita di Prome Minister. 2005 m'a cuminsa cu e grupo, anto nos a cuminsa cu un banda di 40 hende ney, a lo largo el a bira, nos a yega te na 75 persona. Awor aki nan tin hendenan a muri mientras tanto of tin hendenan debil di salud of nan no por bin mas door di un of otro motibo. Anto bo mesa ora bo bira grandi bo ta haya mas malesa, no? Pero nos a logra yega te 10 aña e aña akinan, locual mi ta hopi satisfecho cu nele y mi por yama danki na tur esnan cu a duna mi nan cooperacion, vooral e bestuur di Centro Barrio Playa Pabou. Pa nos semper ta un orguyo, mi ta corda cu minister presidente aki na working, mi a bay bati na su porta y mi a bisa: "Hey, ta bon, mañan tin celebracion 60 plus na Playa Pabou, bo lo ta ey?" El a bisa mi: "No, bay pasa den bureau, bisa nan cu ta ok pa mi." Y asina tambe a sucede cu mientras toca haya tempo, nos ta mas agradecido pa su presencia. Mi sa cu e tambe su meta tambe ta den bario, kiermen ya e ta hopi bon bini aki na Centro di Bario Playa Pabou y mi ta spera cu e sigui traha pe bario aki na Aruba tambe. E grupo aki ta un hopi activo cu ta duna balor adicional na aspecto social di nos grandinan. Minister Presidente sumamente contento cu e iniciativa aki ta aplaudi e gran logro di 10 aña di celebracion. Hopi contento cu e invitacion. Danki pa e invitacion. Nos ta considera importante cu nos ciudadanonan ta keda activo y den contacto cu otro y solidario cu otro y den convivencia cu otro. Y Centro di Bario Playa Pabou ta ofrece e oportunidad aki, naturalmente cu edificio fisico, pero sin e personanan cu ta haci uso di edificio, sin e personanan cu tin e devocion y dedicacion pa organisa. Manera den caso aki e 60 plus di Playa Pabou, continuamente bo ta tende cu nan tin actividad, cu nan ta bini hunto y entre nan tambe. Hopi, hopi special, hopi estimacion, hopi convivencia. Sin duda alguna, esaki ta un iniciativa cu ta bunita pa mira den diferente bario pa asina mustra gran balor cu nos grandinan tin pa nos.